And we will start on the department inquiry and what is to be done and we will send them. Chwng tubudi law and order khe kang khe to bo law bai naijaknai. Hai da? Na FIR da khaikha? Tini khainai jao. Elvin. FIR khaiya swkang. Yesterday evening on I came to know about this matter and all. Kokborok sakai budi. Sari sabo. Kokborok. No, Kokborok is my, Kokborok is our mother tongue. We should respect it. Chini bumani kok chwng sanai no. Chwng English swrwngo, English to sanai no, abo to English medium je school o. But ani mother tongue no dam kok nai ba. Guardian rok se ang di saka, eh. Aboni bagwi borok gano khlai gano, program wngkha. O program khlaina borok kwtal se. Kwtal ya. Kwtal borok. Kwtal. Aboni ba borok agi. Ni responsibility teacher ni. Kintu bono bui bahan document injure khai amo criminal rights. Na, abo ang bujikha, abo ang bono bo saka. Abo human rights violate mo. Ya, aboni bagwi ang bono logi logi no suspend khlaikha, ang bono rohorkha abo. Hai khe wngya khe problem. Aboni bagwi tei bo tei problem. Para ta guardian rok khai tongo. Khai baka hinwi bai, hima bai bono accept khaiyani tongkha. Ta guardian rok. Da abono tei tabuk. Chwng omo je khwnamani bisingtwi chwng phailaikha. Chwng cherairokno bujar nukha. Phiya belai kha khamkha omo hai khe je borok cherairokno bunani tongmani ya. Rwngya hwnkhe phwrwngnani teacher rokni responsibility. Kintu bui phwrwngnani ya. Kwbangma kaisa cherairokno phwrwngmani bo kaisa mane punishment ni phwrwngmani bo tongo. Tabuk jemon kokni bising kok, cherai khoroksa apple ni spelling mistake khlaikha. Bono pas bar sirikha. Abo kaisa punishment jeta bo swrwngmani bising, swimani bisingtwi bo rwngwi thangkha teibo. Omo hai khe. Kintu omo tei bunani tabuk totally bhul. Omo khe bui maya. Karon bai tini guardian joto twi meeting khlai laikha. Hwnkhe je bunaino bono punishment rinai, boni principal kok rwkha. Hwnkhe aboni yagulo chwng jehetu chini area o kaisa CBSE school, mono in future o chwng omo hai khe tei gotana gotiya tei khe chwng kaisa strongly bon kaisa local o je management committee khajakya tongmani abono khanani bagwi order rwkha. Hwnkhe tabuk je cherai rok je kunu gotana wngkha hwnkhe o school management committee bo nainai, teibo ang khoroksa public representative o area ni bo ang every month o ang borok ni khus nanai. Hwnkhe je o bunaino tam suspend no khaijakha? Borok bo suspend khaijakha, hwnkhe dismiss khlainani o je father tongnai bo kok rwkha. Hwnkhe within this week ni bisingo borok local ni je management committee bo khlai borok system no run khlainai. Hwnkhe cherai rok je bujakmani, boni je hospital ni je khoros tongmani, abo bebak o school ni hoiteno borok a rang bo marinai.